Laisi henbina yumsida hek mawoina lakpadagi thawdok wathok amata chachadribani. Adubu ngasidi leimaga luhongba ama chatke haibada nupaduna harau harau yarakpagi. Sinthaga leimaga chatuna blouse keke leibirubani. Aduga sinthana laisi henbibu ningthina kebirami. Masu magi kada kumkre. Laisi henbisu mingsal mamangduda kari kari awadapa leiri haina yengjarambani. Adumna leiri nei tanja aduda nupadusu ngasiliba thong adu hanglaga changlei. Liliba blouse aduda ngahak munna yengi. Ka hena kotrabaso masado sauningbadi pokle. Adu lilagaro nang chatoisa. Martian pairamba gari sodo table mathaktuda langsinkhraga makhwangka metlaga nupiduda yenglei. Nupido so mingsalda tariba Martian ge sakpham aduda kainomadi hairakani khangi. Aduna tapnon thoraktuna. Kedarake yambo. Luhongba chapa yaroi. Kaino yamun ngasani yaina haidudi masega chapado. Maga chapa chataba natene. Adu lilaga chapadi nang sungya yaroi. Kaino yambo. Masina ngasai luhongba chatpagi leibibani. Aina lilisu kaidawrage. Aina isa tadrona. Amuka haira. Haige. Luhongba chatpa yaroi. Khangbra. Luhongba chatpa yaroi haiba. Nupidu sahanagom ka hena kiba nupadoba koiba tawrudre aduna hairei. Aide imasida chatkani na haidokre. Ngahaki ningak-ningakpado adumain tawganu yambo. Mana ngasai chatpa yai haibagi ai loisili natro. Wahaido hairaga nupaduda pairap yenglei. Thawa sade nupado thonglomli chatkiduna thongdu lonseli. Amuk haigradi loire. Yaroi di yaroi. Nangna chataba yade hairagana adu phirdo mongto. Machinda talap soli. Ino pawu yamu pamudana leiringasida. Yambo, chanka chap madabani ini litlise. Luhongba chatpada sigoma litrade kai litorige. Mina ngasi luhongba chatoinena ngasaidagi harau harau wariga loisanjari. Fajaina di haibide aduga chatpa yaroi. Wasi makayam tana kumse bema. Aina chatpa yaroi di yaroi. Nangna chatke hairagadi nang litli ufrito amuhong. Natragana yamunga dumyangi. Nang chatraso mamal kaisu manghalui. Nupadona phana hairabaso kaisuk ahinbadi tawraklari khanglaba nupido yani matagom ningayu kayoi tawduna imasida so janina haikre yamuna sunga say yakre aidi khangde loisanba loirabanina chakani duna wado hairaga thonglomda chatkre Martian prabab laklaga mamangda phatlep seli aduga khangkon konsilaga haire yamuna nangse chatlaningdabagi nati jannalit ikalapu kaisuk phawde adu nangdi aigi nupini masida ina kala isai nangsu khangmum thopani si hairaga amuk thadoi nangna pamadum taw yamung namu thingaroike wahaido khak hairamlaga masu mapi hongba changkhre matang chanana leimaso mamabu kauba mathaklomda kare bema lesin loirabo nangbo kari kari watlige imase ai loibudi loire ado kaidawragene kari watlage furitsidang amta hongdorakhi aima kaino adubu ngasaidi adulitni haidana nangbu tawdaine phi phanektuga su chanare nati adu pamdrabro nangbo laisi henbisu kari khumgani haiba khumpham ama khangdre leimasu machanupana kainomde hairamlani adumak bhab tare aduna haire masuka aduda makhatana leithabaso machasu punna leiba adudadi ihai hainatraduna oh phare phare nangna leningba atopa ama hi khongdo apamba yawdragana nachandagi yenge sune yengo law ima makhada nang pabungi chamukta sembiramge ko ai mase laisi henbeso phana haijabagi wani mapuroi bagi apambagi mayokta kaisuk leiningba phaude masu seliba petrolado masanadi yamna pamjarabani adubu nupaduni yadrabaso namdana mana ngamtalaga litke haibagi wakhaldu leite amuk changlakhlaga icham chamba tops ama phi aduga so machu haifet manaba ama oine lechankre adu loiraga mapuroibagi manak changle nupadu so mapi hongdokpadi loiraga phamungduda phamlaga leirami nupa magi manakta changlakhlaga yambo yarbu yengusi nupadu su tapna mamaido nonkhatuni yengle hawjiktada mana ninglibado thongli matagom momonokduna hagatkre aduga kariguma pochaka mathibagom mamaido koilei leiduni yengi ngako ko kenu male
ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯅꯝꯃꯦ ꯀꯥꯎꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯧꯔꯨꯒꯦ ꯈꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯕꯦꯜꯀꯣꯅꯤꯔꯣꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯃꯨꯅ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯗꯔꯒꯨꯂꯥꯞꯇꯣ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯈꯨꯠꯃꯛꯅ ꯍꯦꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯗꯔꯒꯨꯂꯥꯞ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯅꯥꯄꯗꯨꯗ ꯆꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯃꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯂꯦꯞꯍꯜꯂꯤ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯐꯖꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯄꯦꯟꯖꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯂꯩꯇꯦꯡꯂꯛꯏ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯁꯦꯜꯐꯤ 3-4 ꯀꯥꯞꯄꯤ ꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤꯔ ꯌꯥꯝꯕꯣ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯅꯤꯌꯦ ꯅꯪ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯨꯝꯃꯝꯃꯣ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯀꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯔꯁꯟꯁꯨ ꯁꯦꯀꯦꯟ ꯈꯔ ꯀꯥꯞꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯣꯇꯣꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯒ ꯁ꯭ꯇꯦꯇꯁꯇ ꯄꯊꯒꯠꯂꯤ ꯀꯦꯞꯁꯟꯗꯅ ꯂꯚꯤꯡ ꯃꯥꯏ ꯋꯥꯏꯐ ꯏꯁ ꯗ ꯕꯦꯁ ꯄꯥꯔꯠ ꯑꯣꯐ ꯃꯥꯏ ꯂꯥꯏꯐ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯌꯦꯡꯖꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯂꯩꯅꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯉꯥꯜꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯤ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯂꯦ ꯀꯩ ꯄꯥꯎ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟꯁꯦ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯁꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯨꯔꯛꯄꯗ ꯃꯇꯨꯅ ꯑꯃ ꯁꯣꯛꯀꯅꯨ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯆꯪꯕ ꯁꯦꯟꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯃꯇ ꯋꯥꯗꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯐꯣꯟꯗꯨꯁꯨ ꯊꯝꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯁꯤꯟꯊꯥꯒ ꯍꯦꯟꯗ꯭ꯔꯤꯛꯁꯀꯁꯨ ꯎꯅꯩ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯇꯝꯖꯔꯒ ꯄꯦꯟꯅ ꯀꯞꯂꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯁꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯁꯣꯟꯊꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯀꯞꯀꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯨꯗꯨꯗꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯦ ꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯂꯩꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯤꯛꯁꯤꯟꯒꯅꯨ ꯅꯣꯏ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯈꯟꯖꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄꯤꯕ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯋꯥꯔꯧꯔꯝꯒꯅꯤꯀꯣ ꯁꯤꯟꯊꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯒ ꯆꯥꯟ ꯀꯞꯀꯅꯨꯁꯦ ꯗꯗꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯗꯧꯕ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯀꯥꯟꯗ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜꯂꯤꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯍꯣꯏꯅꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯈꯤꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯟꯗꯤ ꯈꯪꯀꯟꯕꯤꯅꯤ ꯁꯤ ꯇꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯟꯗ꯭ꯔꯤꯛꯁꯅ ꯊꯦꯝꯕꯤꯔꯒ ꯁꯤꯟꯊꯥꯕꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯊꯤꯟꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯏ ꯎꯅꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯪꯂꯥꯞ ꯂꯥꯞꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯨ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯎꯅꯕꯗꯣ ꯃꯤꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯒ ꯐꯖꯗꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯏꯅꯗꯤ ꯂꯩꯊꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯡꯗꯨꯁꯨ 5 ꯇꯥꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯌꯥꯃꯨꯡꯗ ꯆꯠꯊꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯈꯨꯗꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯊꯣꯛꯑꯦꯌꯦ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯣꯅ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯀꯩꯅꯥ ꯊꯤꯟꯕꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯨꯔꯅꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯨꯔꯁꯤꯔꯣ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯀꯩꯅꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤꯅꯦ ꯂꯩꯁꯦꯍꯦꯟꯕꯤꯗꯣ ꯐꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯁꯨ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯌꯥꯗꯕ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯇꯧꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗꯨꯗꯗꯤ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯐꯣꯟ ꯑꯝꯇ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯌꯥꯃꯨꯡꯗ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯈꯤꯒꯦ ꯂꯩꯃꯁꯨ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯃꯃꯧꯗ ꯄꯤꯔꯛꯏ ꯂꯩꯁꯦꯍꯦꯟꯕꯤꯁꯨ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯃꯥꯔꯁꯟꯗ ꯇꯧꯔꯤ ꯌꯥꯝꯕꯣ ꯑꯍꯥꯎ ꯌꯥꯃꯨꯡꯅ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯂꯩꯁꯦꯍꯦꯟꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯆꯠꯊꯣꯔꯛꯏ ꯂꯩꯃꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯇꯥꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ ꯈꯟꯕꯅ ꯏꯅꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯝꯕꯣ ꯏꯃꯥꯁꯤꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯊꯤꯟꯕ ꯌꯥꯎꯔꯨꯁꯦꯅ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯍꯦ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯗꯨꯛ ꯂꯥꯞꯈ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯑꯕꯦꯝꯃ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯊꯦꯡꯉꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯄꯨꯡ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯪ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯅ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯅ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯂꯣꯏꯅꯖꯁꯅꯨꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯪ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯪ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯗꯨꯗ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯔꯝꯒꯦ ꯑꯍꯣꯏꯁꯦ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏꯒꯦ ꯏꯃꯥꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯌꯥꯃꯨꯡ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯣ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯒꯦ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯃ ꯉꯥꯏꯗ ꯀꯛꯊꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯃ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯁꯦꯍꯦꯟꯕꯤꯕꯨ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗꯣ ꯐꯥꯔꯒ ꯈꯥꯝꯂꯤꯕ ꯑꯃꯨꯕ ꯘꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯤ ꯂꯥꯎꯒꯗꯕꯁꯨ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨ ꯃꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯐꯣꯟꯗꯨꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯥꯗꯔꯒ ꯊꯅꯝꯂꯕꯅꯤ ꯘꯔꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯧꯍꯜꯂꯗꯕꯅꯤ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯏ ꯂꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯔꯔꯣꯏ ꯈꯪꯕꯅ ꯅꯣꯏ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯣꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯏꯁꯦ
ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯅꯪ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯥꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯂꯩꯁꯦ ꯍꯦꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯦ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯊꯤꯜꯂꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒ ꯑꯩꯒꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯕ ꯄꯤꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯀꯤꯍꯜꯂꯤꯕ ꯀꯥꯏꯗꯨꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯗꯧ ꯉꯝꯗꯣꯏꯕ ꯍꯥ ꯌꯦꯠꯂꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯅꯪꯅꯤ ꯂꯩꯁꯦ ꯍꯦꯟꯕꯤ ꯒꯥꯔꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯅꯕ ꯃꯨꯛꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯩꯁꯦ ꯍꯦꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯆꯦꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯝꯍꯥꯡꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯀꯞꯅꯤꯡꯉꯤꯗꯣ ꯄꯦꯟꯅ ꯀꯞꯀꯦꯔꯣ ꯌꯥꯝ ꯀꯞꯅꯤꯡꯉꯒꯗꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯀꯞꯍꯟꯒꯦ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯀ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯁꯣꯟꯅꯒꯅꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯁꯤꯗ ꯅꯝꯀꯟꯗꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯑꯣꯏꯖꯁꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯅꯣꯏꯅ ꯑꯩ ꯄꯨꯔꯛꯏꯁꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯊꯦꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯇꯥꯠ ꯄꯥꯠꯇ ꯄꯪꯊꯒꯗꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯞꯄꯤꯗꯣ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯃꯈꯥ ꯁꯨꯝ ꯇꯥꯔꯛꯂꯒꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯧꯗꯨꯅ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯁꯦ ꯍꯦꯟꯕꯤꯕꯨ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯉꯥꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯀꯣꯛ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯣꯜꯂꯒ ꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯨꯊꯣꯛꯆꯔꯒꯦ ꯃꯉꯥꯜꯁꯨ ꯃꯀꯣꯛꯇꯃꯛ ꯅꯣꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯂꯩꯁꯦ ꯍꯦꯟꯕꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯌꯣꯝꯂꯕ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯅ ꯃꯉꯥꯜꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯃꯉꯥꯜꯁꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯒꯠꯄꯤꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯅ ꯐꯠ ꯀꯟꯊꯣꯛꯏ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯏꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯊꯝꯃꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯤ ꯄꯥꯈꯠꯀꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯏꯜꯂꯨ ꯑꯩ ꯀꯩꯝꯇ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯁꯥꯒꯩ ꯍꯣꯡꯂꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯍꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯉꯥꯜ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯐꯤꯔꯞꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯤꯌꯦ ꯑꯩ ꯃꯗꯨ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯝꯇꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯈꯛꯇꯒꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯒꯗꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯅꯤꯌꯦ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯑꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯛꯇꯪ ꯈꯟꯕ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯈꯟꯗꯕ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯃꯆꯦꯠ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯛꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕꯗꯨꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯦ ꯅꯪ ꯁꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯔꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯝꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯤ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯥꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛ ꯑꯀꯟꯕ ꯑꯊꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯩꯅꯤꯡꯗꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯟꯅ ꯄꯥꯏꯈꯤꯕ ꯈꯨꯗꯥꯡꯅꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯈꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯍꯪꯒꯣꯏꯕ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯤ ꯐꯠꯇꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯈ꯭ꯔꯤꯁꯤꯔꯣ ꯆꯠꯅꯕꯤꯅ ꯁꯃꯥꯖꯅ ꯊꯤꯡꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯐꯅ ꯐꯔꯕꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯍꯨꯛꯅꯗꯨꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯀꯥꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯨꯡꯏꯟꯅꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏꯗꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯃꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯨꯊꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯖꯒꯦ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄꯤꯔꯣ ꯁꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯩ ꯀꯩꯝꯇ ꯍꯥꯏꯖꯔꯣꯏꯒꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯃꯤꯕꯨ ꯃꯨꯊꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯃꯤꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯃꯨꯊꯠꯀꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯃꯤꯗꯣ ꯃꯨꯊꯠꯅꯕ ꯅꯪꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯕꯤ ꯂꯝꯂꯟꯕꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯂꯣ ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯣꯡꯍꯟꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏꯌꯦ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯉꯝꯗꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯣꯠꯅꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯧ ꯃꯉꯥꯜ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯁꯒꯜꯗꯣ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯈꯪꯆꯤꯡ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯥꯎꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯕꯨ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯅ ꯊꯝꯖꯈꯤꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯏꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯊꯝꯒꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯁꯥꯗ ꯑꯩ ꯃꯤꯔꯝꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯔꯦꯝꯕꯗ ꯇꯥꯍꯜꯂꯕ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯑꯩ ꯈꯛꯀꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯕꯅꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯅꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯂꯩꯁꯦ ꯍꯦꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯁꯨꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯀꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯟꯒꯦ ꯍꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯤ ꯐꯥꯒꯤꯔꯣ
mayam changdana aigi ithakta tinchit pibaduro nangni ipamda pamise aduna takpadi nangi nungsibase mama leite haina takpani nangna ngase gonda utlibana tawsibu kaina tawno nungsiba nangida aibu thamoi sing nungsiba nate wajaba thiba nungsibani mangal nupi magi mamaida amuktang sapu kanna kupangna thaki pumna makhewar phumsi kanano ha aibu kanana sumo henkhige ai sumo tawambra aibo angawbo henkibasi kanana ai kanagi waso makadana taba pamde aingonda wa ma hekta hairakpa mido aina kaidoge habadi yango ima oraso nupidogi mamai mayada nakna yam nakna changsilaga nangoiraso somdana marsan lakpaga mamana tamliba pawa toda matha sare phondumadi mamana khulhauduna thamambani college street de yengbas da so maga wari tawram matong kanamta wari sabaki mami taramde mafam adu khajik chathoki boy bana leimina so kadomda kadai chakrabana haiba kemta khanglamde marsan wakhal amalakpagom status thagalibado kana yenge haini yengi sananu so sin tawramba dudadi kanba yaba khanduna sananu da phone tawi koktu sanaba yaba sanaraba ngaktani ani makto sanano na uji kadai lege amadu so kemta lanjidaba magom yumda lay kai haige hujai gamta thengnasi yagadro aw yai marsan phone du thamkrabada akhaba minok manokle khudingmak khangba ngamlabagom Hendrix James mamanaba kharada so paudu mathang pikre somdana mangal chaktu puraga thongdu tapna hangaga changapani leise hen bido omaidu lukthakkraga hojik so suchut kaptuna leirami thong hanglakpagi khonjal adoda thonglomda chinthoktogi tawre thinglude nupado adogi mahot chaktu renjana thanami pamungna kala thariba table adoda aduga tapna pocket ani makuno humchillaga makhada kumthare leise hen biso ground floor gi thongjang mapa adoda upai leite lepami mangal changsellaga nupidogi makhoto paibu kaibu tawre leise hen bi phat thaidoklaga ayamda chake hey mama kadaga ufam sida kanam tlawi ai nang kaktani leibase nang na mafum sidagi chatke baibu madi oiru da buwani kaigino nupa noina su yamna patrisibo ngamme matagom hege kaisu kan bidrese kaigino hey nangi khanbadu nani ne aina nang mafam sida nangu puraise masida kaigomba nangna lam hendana khongka ama hek thangdokpada nang hingning phumgadabani khang aina haibisida thawaina chen ge yauna chelaba nangi punsida khadom da puge habdu yeng khudingmak aigi khubam nungsida loina le aina su thajaba nang makna aside hege thajaba pumbasu loina mangal thajaba haibu wahise aigi khwaidagi yeknaba wahidi thajarubana khudingmak iphamdagi hunbikhibani punamak mangkhibani ai nangi wata ningdi kada yam thuna nasana khangna ka khalo kadom dabu thangani nupi magi khongthang mikop aseda mapureba bude thamoida tatana sonjare